Dili mangaway adalin ha, palaaway ka ha. Hello, cute boy, sweet boy, lami ka na, baby. Aray, dili, lagi mo na cute. Pikan ka karon ha. Dali, Kalil, dali, Kalil. Come here. Come here. Come. Come dito, dali, dali. Giaway ka ni, Adalin. Dili, mangaway ha. Palaaway siya, Ay, mangaway ka ha. Palaaway siya, Ibalik ka sa gawas ha, palaaway ka ha. Ay. Come na, Yeli, come here. Come here. Dali, dali. Come here. Dali na. Cute girl ka na, Yeli. Nayeli, come here. Come here, baby, dali. Dali na. Dali, mangaway adalin ha. Palaaway siya, Come na, Yeli. Nayeli, dali. Dali na, dali. Sweet girl. Dili, mangaway ha, adalin. Come, Kalil, come here. Nag-behave lang gani si si Bastian o si Sira. Ay, palaaway siya, Dali lang, Nayeli. Come here, be. Dali, be. Palaaway ka? Palaaway siya, dali, be. Dali, Nayeli. Come here. Dili, mangaway kay ba? Ay, palaaway siya, Butang di kas kwarto ha. Palaaway ka ha. Ay. Dili mangaway ha. Bad ng mangaway. Ay. Mangaway siya, Dali, baby, dali. Come here. Come. Nayeli. Come here, dali. No. Silusa siya, kaluoy siya. Mag-iaway ka niya na. Mag-iaway ka na, Adalin. Palaaway si Adalin. Adalin! Palaaway siya. Dili, mangaway, Adalin! Dili, awayon sa si Kalil kay Loy. Baby, manas si Kalil. Dili, Alin. Lucas, dili, awayon si Mishka. Ibalik ta mo, ibutang ti ka dito sa pikas kwarto, Lucas ha, kamong duwa ni ha. Kamong duwa ni Adalin ha, dito na mas pikas kwarto ha, mga palaaway mo ha, buluyagon mo ha. Ay, kaluoy, luoy kay barog, kaluoy kay away ka. Dili mangaway kay Kalila. Hoy, dili ka mangaway kay Kalila. Ay, palaaway siya, Barog sa palaaway, Kaluoy, barog, palaaway, barog, palaaway siya. Bad man ang mangaway. Luoy man na, Kalil. Luoy, Kalil. Come na, Yeli. Come here. Luoy ka na, Yeli. Palaaway, palaaway, dili mawayon si Bastian ha. Ay. Original ka day sa balay, ha? Original ka day nga ireng. Dili man ka original. Ay, palaaway siya kay Sebastian o kay Sira, Magbehave ha. Sinahan ka ha. Si Lusa, gusto niya siya lang ang ipit, Masako siya kung magpit sa uban, Ay. Tubag pa siya,